pulang sana nang kandung caliaklah kami. Lala mo bana ya badan indah abasuo. Lala mo bana ya badan indah abasuo. Sida tanya yang lain nang kandung bunyi di tangan. Lala mo bana we badan nande taraga. Apabila sana we kandung pulang bajalan. Apabila sana we kandung pulang bajalan. Kapasia putih taruh bajalan babelok kalapau baru. Lah putih mato nan kandung yo dek mancali. Urang dirindu yo kini dirantau jauh. Urang dirindu yo kini di